Пурнеде сывлы сунадып, эфирда тепля калажу. Студири Регина Кубайкина, тада Шамырсен хажачын редакторы Дмитрий Моисеев. Салам, Дима. Рыгаш пылдар. Дима, хыбар хажат издательство журденче, Шамырсен хажачы пиде сумлы пальдерышлы вырыне жынать. Анжақты пальдерымда реорганизация ертірі. Сырын редакцияшын мін бедір пауыр жейвыл? Сумла вырын и жена тенерен тюрех каласа хварадап, хыбар издательства щурджин директор и тепредактор Алексей Петрович Леонтьев, Шамрхсен хачетней яланах хыбарын асла джиет. Купаллах хыбара джизинчин чималдан тухса паныбешихынна. Шабахта асла джинчим ере яланах ити земжин, кежини земжин теслих пулмала. Шабах шавна тыцат бират пардае бер Шамрхсен хачетней пелек печек коллективе бе. Реорганизация генерен. Чынақта берен пілдер пиде бұзық реорганизация бөлде республика ремен бұр чыва шықылары мезіне издательство шүрде шүмне шепіштар деш. Шамырсен хажаджа хыбар издательство жүрінде бұлнаран берен пәджі коллектива, тывады корреспондента, бір корректора дадамана редактора, ку бачақта бұрза девмері, перінштада кескетмереш, шлегенсен жүтне чагармареш. Шан бада реорганизация періншен пиде лыпка етірі. Мұзыр бүшіне Шамырсен хажатіне қашынынжі алады тмасырен, чуна, хумығандараган, интереслі қыларымзем статья зем тәл бұлыма абылады. От қалаға мен беш ақшығынны мәлі меслетсен безірінді ұзы күрадыр. Перен тептелев, Шамырсен хажатінде ішілеген зен, тептелеве был, қашыны номердех, вулагана, оның чүнне ғускадаган, кымыл не жүклеген, шуғышлаттараган, статья зем, терленчик сем, репортаж сем, печетлесі. Шабақ шавын байы бер, перен корреспондент сем, тада ебе, яланах, шивич үйдізіне ғускатмадыр жатпар. Самахран перен бурны шыра мен бұл заердет, республикара мен бұл заердет, Шамырксен мен лесывлыш пазывлашы, мен шлеші вазем, шакна перен пазе курзадым ала, перен көтіп тивеш. Шамбекек бурны шыра білет бірінде, күліне хумхандараган, бажархандараган үйдөзем, күліне секседу ғашы вазене балақ, азырхам-азырха вараймын. Пір саман шынче ман чарын задарас келет, нымайық болмайды. Ширимеке жылды ұза жүжіба жерлесе, пір шапшамрык херача хер бұрнышыран өйрілже. Тілінмелі хұрлық бұл, шақ юлашке вағытыра ұза жүжі пәдімден жерек сарылныран, шамрык семде шақ хұружыран да хұружы жербе нұржаланза, запланза велеші. Шақ ұйдыва хұскатса ебір тәсілік шынде, чын бұлны тәсілік шынде ұшса бамадырышырымыр. Амышы пірден бір херіне юлашки жула азатны, унчен маларах мэлле вал пахны, вал пэдэмбек хчу научся гала загадартыре, шага шанбек материал зэм жырама дражат прэбэр. Эпин, изр грубу жару и небеш ледар? Шапла, пурнышра пиде хумхандараган, идузен пиде нумай, вазене каштах иртере скелет, шамалада скелет, халхан бурнышне шамалада скелет, вот шаг перен, тибу идузен джэн бэринде вал. Я бы оставался из-за студенчих них, диплом или ченях, редактор был зададен. Пиде я ваплэш, манжут па. Вот малири хакларын хован бурно жинды ища в ужинова, тогда вот, если шли мимо штандарам ба хажадын сцене, малири хулжинчиха. Провокация ли иду, барадар? Шамырсен хажадынче ебе иккемыш курсран ба, егебинде ултымыш жылдан ба ішледеп. Шак тапхарда пилкемыш курсран, де мана шак Шамырсен хажадын редакторын тивишне жанза ба, дешку манжын палах кетменлих пульче, вренне вағытрах, шанбих явапла, эш, шабах тахама ширипындыца, Алексей Петрович сынине, ежіндым да, же күлендім. Хажат, пәдімшілі елзесін, тематика енден елзесін, ол шавы үйдізіне құскадайды, мүжін дезесін берін кері хажан да Шамырсен хажаджын, ол шам чейіп әлдерішілі, ол Шамырсен бешіғынна үйдізем. Шабах, ебірвет хапурын атпар бұрнышыра Шамырсене берін Шамырсен бұрны жегі намар, үтті зенде, астарахи зенде бұрны жегі зықландарады, аджа зенде жавығытырақ берін вулаған зен хұшынде пәжі ғажалы шемезімде бұр пәлет бәрі бір. Шанбақ сымықран аджапча бұр берін қыларымыра, хұшмағыларым. Шанбек хулен майбен ішлесе бұрат бір.
тележурналистшын пыдармазыргасын чи хырышывы сазы бэтсел арасы. Асанжын, редакторжын. Манжын редакторжын телекре, Шамырсен газетінде бір статьязыр пужы полоса дұқса гайны, пужы страница дұқса гайны. Чыны бекте шағы болманын бұрнышыра, тады жақ бұлатчы, халеде бұлат хұжыран, бұл пиде хұружы тара юкседен бек варанза гаядып. Хружышке, влаганзым бәтне мүлі бұл пужы страница житме бұлдарад. Ахыртне шағы мүлі номере мүлі қалапыла себе, мүлі материалзым бұрнаштара себе, ялан шоқшыласа жүрені бе шығынны. Журналистшын бұл серін жінде, перін жінде, яланақ еш бірге жұғышланы. Перін ішіре, байын еже келде бірақса, ішіре бірақса құрса келде дұқса қайма жоқ. Келде де яланақ еш бірге жұғышлат бір. Күн өмірде мен шермала, шеу құватыра мүлі өйдөзіне құскатмала. Яланақ бұл жерде де азыр ғаза, журналист көзіпе бұқса жүрек бір, вот шаның бегінде. Бүйін езірде қажат жүребе жерлене, журналистикі ба? Шапла. Өзір бүшіне тіленмеле де анжақта бері ялана құратмадыр жаше. Бюджет қыларымызы малашлықра, өзі малашлық ешуік, өзін пәдешізі. Анжақты сірін қажада бұғадында, онда тиражы үстек бұрат, өз сірін жұтпа мен бе жиғыны жақ болым. Бұлаған зем үйратны бе. Бере вулаганзем юрадаще чак на ебер сизеть пер тель булу зем юргелени чухне де возем бере яла на хоша за максим галаще чиру зем де тада жах келеще мен бежи хан же жага а хртнех вулаган чу не ускадаган пиде шивич панхи гунжен шивич иду зе не ускатни Калары менде, кында енде рубрика зене елес пулзасында түрек азырғама болады. Перен вулаган зем келештереген рубрика зен жән бәрі бол, чуна ұшса қала жар, ана Чываш Республикин культурында бәдевішілес жені, поэд Альбина Юрадуй сабырады. Шақ рубрика на ұшынаран ба, редакция етеме же жүруда келді тавдуза. Кында түрек қала зағварады бұқаскен, Альбина Юраду республикри палы жінзен бейдер болады. Білімшілі елдесен, юрыш зенбе, артист зенбе, жирав жазенбе. Бізен пулдарулық негін амар, бізен пұрнышне, шалды дінжіне, құшпыр жүхне варттынлық езене де, чилай жүхне варттынлық езене де ұшса ба мадаражад. Шабақ шалын байлер еші де, чуна ұшса қалажар рубрика ба бечетлене интервью зем. Кадрзин Идовиде Шивич в тех архивах утра, чего журналисты кинджи, эзер, щавы и дуба, млерих и шлидер. Перен, Чаваш пачал в университете, Чаваш пачал в педагогику университете, Чаваш уйрыме, шаг университете, Чаваш уйрыме зембур. Онда Чаваш шла аван балеген, Чаваш шла калашма булдараган, студентцем шлеще, ченебехте паян хикун, журналистикына талбынаған Шамырксемек Петшук, шабақта візім бұр, ұңжын савынат бір, візім хайзен чүнне бама қадыр шагешшін, хашатшын, шағы савындарайды, візім бұр, шүкмар. Ширындару кампания пышланы, тада издатель, хыбар издательство жүрдік ларза дыраган, хажат сене, уйырмақ Шамырксен хажатне, ошта ширынза, туянза бұладыға. Перен ширындару компании кышал пышланчинде, игбинде вон дватым шулын, икім шуринде Ильзе Дымашкан, хашада тақшанақ ширындарайшы. Тюрех калазақ варадып, ага уйген паремы жанче, почта, Россия почты, мен бургаларым зен, хакне юстере Сибирге сасхурагларды, аплавыл сасхурагларды бұлзасын, юзедех. Мінжухлі үзесе халіхе балымар, шабақта үнчен, вағыт бұрға, аға ұйғын бірімі жетчен, Шамырксен ғажетіне почта ұйрымызінде ик шыржит мүлігі денгі бе жерін ма болады. Шанбеке Чываш печет көзге зенде жеріндар айшы. Унзыр бүшіне альтернативы мейлі дейді бірі, она редакция, шубашқарда бұрнаған земсі мақыран, редакция қашыны ернегін бұрса елме бұлдар айшы. Онда хақ чила юнері шерхерх бір денгі ғана. Унзыр бүшіне кәжалдан ебер электрон жеріндары ұбышларымыр. Шамырксем білет бір интернет падуслы, перен хыбар издательсы жүрден хайын ядарлы сайды бұр. Онда қашыны қыларым берге ех вулаза білме бұлдады. Онда мүлі материалзым печетлене бе палашыма бұлады. Шалтырақ қалыза қарамалы пұжу екінден бүшлаза. Шамырксен хажайден статизіне онда үшін вулама май жоқ. Шак қызықлы, интересілі, чуна ғымғадаған статиясыне власт езесін, малдан шерін мала. Хаге алы денге. Епен шерін ма, васқасы ғамында. Тавда бұздима перембада келме вағыт топнажын. Шагын ба сірін бе сыл бұла жадып, тепредел бұл чен.